Hola, hola mis amigos, buenas tardes, tengan todos y cada uno de ustedes. Soy su amigo el Gallo Pavo, el Gallo del Corrido, cantante y compositor del puerto de Acapulco. Mis amigos, hoy estamos a 2 de noviembre del 2023. 2 de noviembre es jueves 2 de noviembre. Ay, ya se me fue el avión, pero sí creo que es jueves, ya ni sé. Bueno, 2 de noviembre del 2023, aproximadamente a las 11 de la mañana, y nos venimos a grabar aquí al revolcadero. Pero antes queremos mostrarles a todos ustedes la entrada al revolcadero a 9 días de haber pasado el huracán. Y lo que encontramos fue esto, miren, una devastación total de la, pues de los árboles, de la flora. Aquí miren, esta es la entrada, estamos arriba del puente. Estamos arriba del puente, de aquí del revolcadero. Miren los cerros. Esos cerros antes no dejaban ver, bueno, la maleza que estaba ahí, no dejaban ver las casas porque había mucha vegetación. Ahora miren, se ven pelones. Se cayeron muchos árboles, miles de árboles. Y el que no se cayó, le cortó todas sus ramitas el huracán. Miren nada más. ¿Cómo se ve? Allá está el revolcadero. Ahorita vamos a ir para allá. Antes quiero enseñarles desde aquí, desde el puente. Árboles caídos por todos lados. Y pues esto es lo que se ve. La Laguna Negra, aquí está, por supuesto. Miren nada más cómo se ven los árboles. Pelones. El que no se cayó se quedó pelón, sin ramas. Los cerros que se ven allá al fondo, las casas de aquí no se miraban antes. Pero después del huracán, todas se ven, todas se ven. Miren. Ahora se ven las brisas. Antes no se miraban las brisas desde aquí. Ahora ya se ven. Se alcanzan a ver. Bueno mis amigos, vamos a buscar otro ángulo para ver de más cerca todo. Así que los restaurancitos que estaban aquí a la orilla están todos desbaratados, desbaratados. Esto fue una locura, mis amigos, una locura. Pero queremos grabárselas para que ustedes la miren. Bueno, de aquí vamos a ver de la Laguna Negra también cómo está. La gente poco a poco está pues arreglando sus casas. Poco a poco. Miren, como aquellos señores que están allá, ya están arreglando sus casas, sus negocios, sus locales. Miren cómo se ve. Devastación total. Miren nada más. Esa es la desembocadura de la Laguna Negra al revolcadero. Bueno, vamos a ver los locales de este lado, a ver cómo les fue.
Pues desde aquí veo una devastación total, mis amigos. Miren, ya no es como estaba antes. Ya no está como estaba antes. Todo se perdió. Todo se perdió. Vamos a acercarnos. Solo basura y desolación se mira aquí en la entrada del revolcadero. Miren, techos caídos y pues mucha basura por doquiera. Miren nada más. Acá no sé qué hay, pero se están formando aquí. Tal vez para recibir alguna despensa o algo, pero miren. Árboles caídos, basuras caídas, locales desbaratados. Esta es la entrada del revolcadero a 9 días del huracán. Esta gente se está formando para algo. ¿Qué van a dar? ¿Pero qué van a dar? ¿No sabe? Agua a lo mejor. Despensa. Despensa. Sí, está bien, está bien, está bien. Está bien, perfecto. Miren cómo está la entrada del revolcadero. ¿Qué van a dar, mi buen? Unos víveres, jefe, vamos ¿víveres? a jalar. ¿Despensas? Órale. Sí, Sí, está bien. Salta la Bueno, mis amigos, pues van a dar víveres, despensas aquí en la entrada de Puerto Marqués a todas las personas que están aquí. Mire qué bonito pelo. A la rarotonga. Ok. Muy bien, muy bien. Qué bueno que van a dar víveres, mis amigos, porque mire, esta devastación fue tremenda, miren. Tremenda devastación por todos lados. Miren. Tremenda devastación. Esa es la entrada del revolcadero. Vamos a buscar más entradas al revolcadero. Vamos a ver más locales. Miren. Basura por todos lados. A 9 días del paso del huracán. Estamos a 2 de noviembre, el Día de Muertos, mis amigos. Día de Muertos. Ese tamarindo se cayó, por ejemplo. Estas cajas y basura y todo eso fueron sacadas de locales. De locales, miren nada más. Qué impresionante es todo eso, miren. Basurales por todos lados. Devastación por todos lados, mis amigos. En la entrada del revolcadero, así están los locales, todos destruidos. Qué bueno que el gobierno ya anunció los apoyos que le van a dar a los locatarios y a los habitantes en general. Parece que ya vienen. Parece que ya vienen. Parece que ya viene el apoyo del gobierno federal para toda esta gente que perdió todo. Miren nada más. Miren nada más. ¿No ha venido nada? ¿Nadie? A ver, deme su impresión. ¿Qué le quiere decir el gobierno? Pues que necesitamos el apoyo de los 3 niveles de gobierno. Porque no ha Pero ya venido- anunció un plan de apoyo, ¿no? Ya anunció el gobierno pero federal. ahorita hasta la fecha no han venido, según supuestamente nada más nos damos cuenta por personas que están censando. Pero aquí no ha pasado nadie. Pues, Ok. Bueno, esperemos entonces que pase rápido, ¿no? pues esperemos, Dios quiera que así sea, Ajá. porque sí necesitamos el apoyo Sí, ¿verdad? de los 3 niveles de gobierno. Pues, Ok. ahí está la muestra cómo quedó todo. Sí, es lo que andamos grabando para que el gobierno vea pues todo eso. Pues, amigo. Gracias. Muchas gracias a ti.
Nomás esta gente se está reuniendo para recibir la despensa, mis amigos. La despensa que va a traer el gobierno. Pero miren, esta devastación en la entrada del revolcadero, mis amigos. Y estos locales cómo quedaron destruidos totalmente. Miren, aquí pues algunas personas andan aprovechando para pescar algo para llevar de comer algo a su casa. Miren nada más. Miren los cerros. Están pelones se ven los cerros. Devastados totalmente. Miren. Bueno, seguimos. Todos los locales que están aquí en el revolcadero, amigos, todos quedaron, ahora sí que, pues para la basura, como vulgarmente se dice. Todo se perdió. Miren, todo se perdió. Todo se perdió. Miren, ahora sí que esta gente perdió todo su patrimonio, la verdad. Miren la bocana que desemboca aquí la bocana que desemboca aquí al revolcadero. Es la Laguna Negra se conoce como la Laguna Negra de Puerto Marqués, pero es la desembocadura que está en el revolcadero. Miren nada más. Todos estos locatarios lo perdieron todo, mis amigos. Todo. Miren. Muy bien, mis amigos, pues así llegamos al final de este bonito video de la entrada del revolcadero aquí en Acapulco, Guerrero. Ahorita vamos a grabarle el mero revolcadero, la mera playa, para ver qué fue lo que se salvó y qué es lo que no se salvó. Sale, mis amigos, nos vemos al siguiente video, no se lo pierdan.